Ya kan? Tanyoe lam lingkue. Ngon maén-maén aneuk nyan lamong likot. Oi, keu lamong-lamong likot ada jijeu bak tanoh. Oh, dah nyan. Klek. Ada nyang maén bola ya, nyang soe-soe kaca limon. Ada nyang lom. Kakak tanyoe, hana pat maén. Aku meunan mamak tanyoe. Ngai maén. Mak tanyoe jak u blang ayah. Kakak geujak u mon, geupeuleueh adék. Siat. Reubah, pam reubah, ka meukhok idong ngon batée. Meucureh. Geuwoe mak i blang. Pakon muka adék? Meunoe, oh, siat, oh, ya, oh, man. Oh, ya, adék, kaya keunoe, kaya keudeh, pam, geutampa. Teupleuh lam gui kakak. Meuie mata kakak. Jadi, beungoh, peudingkue, no, peudu-peudu. Titik, oh, peudu, leubeh, oh, duduk. Klik. Tapi dak klik-klik, singoh geujok lom. Tiep uroe, tiep saát, rhah kotoran tanyoe lé kakak, rhah nyoe, rhah jéh, suleueng bu peumaén, taklik geutingkue, rhah deuh dan lôn geucok. Uroe nyoe bagi hareuta le keu kakak seumete. Tamabeh cit. Aci meunyoe kakak brok akai jameun, dari lam lôn, mantong. Keu lam bak ié, kabai bunyi. Geuwoe mak ho adék, ipak lam ié ka timu. Keupeue meunan? Hai bi tanoh keu lôn tayue. Na meunan? Makanya uroe nyoe leubeh-leubeh kureueng adoe aduen kira ju kuah ro lam bu, padé ro lam tika. Kira ju kuah ro lam bu, padé ro lam tika, nyan adak ruwah, ruwah saboh keuluwarga dan meujeuet-jeuet laju keudeh, trép-trép maté keudroe teuh. Meunan sikat. Meugét-gét ngon keuluwarga. Alèh nyan mak ayah, lheueh tanyoe meuninggai, lheueh peutalkin, teusuet nyawöng, beudôh ureuëng tuha rahôb muka, geubaca bak rahôb muka, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam," lheueh geupeupet mata mandum, peuduek jaroe, peutamong lam kama, seumanoe, peugafan, seumayang, tanoh. Watèe cok dari rumoh, mé u jrat, nyan dilambaikan tangan manyèt lam peurunda, "Lôn ka lôn jak, hana lôn woe lé." Tapi beuet jaroe hana deuh, nyoe deuh ban tajak bah. Maksud deuh keu imum cit beutôi lé, jaroe ka jubit lom. Han deuh jih, ba lé. Trok ka di u jrat, ban tapeuduek, ka iklik. Puwoe lôn, puwoe lôn, puwoe lôn. Ka dikalon uleue kala limpeuen ulat, ka dikalon nyan. Tanyoe teutap puwoe. Teutap tamong. Hana puwoe tamong nyoe. Teutap tamong, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Lheueh peupah manyèt meuhadap kiblat, plè tanoh mantong. Lheueh taplè tanoh, beudôh tanoh tamong. Ka trok. Nyang keujeuet nyang dang-dang binéh kubu, teungoh-teungoh geupeupah manyèt lé teungku lam kuburan, tanyoe nyang dang-dang di ateueh keuluwarga cok tanoh bebe boh rom-rom lhèe boh buleuen. Tanoh. Ha, buleuen-buleuen meulhèe nyoe. Beuna baca bèk buleuen-buleuen mantong. Peue tabaca, Allahumma lakasum. Keupeue apa Allah? Iron aku cakap boh rom dengan Allahumma lakasum tu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Neubaca tujoh geu. Tujoh geu bak lhèe neuk tanoh. Lheueh neubaca neujok ju bak teungku imum lam kubu, neuyue peuduek bak ulèe sineuk, bak bahoe, bak keuieng, bak aki. Insya Allah mengtafifkan pertanyaan kubu. Lheueh nyan geurôn ju tanoh, habéh geutôb mandum, gleng bak lawak, peuduek bak tèe, plè ié, beudôh ureueng goe. Ka trok. Ya janazah, beudôh. Lah, teuduek. Lagèe thot teuduek. Man teungku teuduek gaphan ho. Bèk nyang balong, ilong geulong tamong. Ha? Lôn keumeung tanyong. Malaikat pembawa rezeki padum droe geuutus lé Allah? Sidroe. Malaikat pencabut nyawa? Sidroe. Malaikat sumpah lam kubu padum droe? Ha? Soe brat i ateueh ngon Ayub? Soe brat i donya ngon lam kubu? Brat lam kubu. Lam kubu dua. Mungkar, Nakir. Nyang teumanyong ngon nyang meurumpok. Tungkat Mungkar Nakir tapeusaho ureuëng lam donya tayue beuet han ék beuet. Nyan tungkat. Ubena ureuëng lam donya tapeusaho tayue beuet tungkat han ék beuet. Ubena? Bèk nak bayang. Sigoe poh 70 hasda kurupam geupeuduek. Beudôh dan suboh sampai luhô. Kurupam lé beudôh. Dan leuhô sampai asa, kurupam kurupum dalam kubu. Klik, oke, oke. Nyang na deuh deungoe binatang. Leumo, kaméng, keubeue, teupeue, manok. Nyang hana deuh deungoe jin ngon manusia. Meunyoe seumpat deuh tadeungoe, hana ureuëng bak keudè kupi. Buam, sakét. Kheun ngon lôn kawoe lôn. Peugeubot that. Nyang su nyan ngon lôn nyang meuninggai baroesa. Mat kah awak ya. Ka meuseujid. Mak pupuk ka meuseujid, duek kah keudè. Nyoe keu nyang su. Lôn ngon that ngon jih, buet-buet sama ngon jih lôn. Ka beu jih ngon kubu kiban. Aneuk trép lé ka lôn. Lôn kawoe. Meunyoe deuh. Tapi han deuh. Nyang geubi deuh bak leumo, bak kaméng. Nyang keunan, geubi deuh bak nyang hana wajéb seumayang. Nyoe seumpat leumo jeuet seumayang, han lheueh bak gula seupôt. Ikheun lé kaméng cit trép kah lé, goe karang meuseubut keunoe. Tapi geubi deungoe bak nyang hana wajéb seumayang. Tapi tanyoe tadeungoe deungon kacamata iman. Pakon hana tapeulajari? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Meuiman keupada nyang gaib, gaib. Muphom. Lé nyan kadang, "Ya janazah, man rabbuka?" Uleue lam kubu, ulèe teubiet mata uroe, iku lhok mata uroe, 'oh na manyang. Syujaul Aqra. Sigoe ikab 500 thon bisa lam tuboh gohlom jah. Sigoe ikab. Syujaul Aqra. Nyang keu ngaji. Ulat, kala, limpeuen, uleue dalam. Ureueng na lakèe woe. Ya Allah. Neupuwoe lôn. Neupuwoe lôn, ya istighfar. Siminèt neupuwoe, siminèt jeuet, siminèt han. Neupuwoe lôn jak beuet, neupuwoe lôn jak seumayang. Han puwoe lé. Meunyoe geupuwoe lom jak seumayang, nyan pih tajeuet dong. Teudong lam meuseujid, bak ulèe mika, bak keuieng mika, bak ki mika, teudong bak sagoe meuseujid. Plak, maté lampu ka ikeue. Soe keuneuk jak suboh dong. Na nyang lakèe woe, lakèe jak beuet. Habéh woe lé. Nyoe inoe bèk jak-jak beuet, na ujan maté lakèe woe. Han puwoe lé, nyoe geupuwoe pih hana jeuet sambot. Meusti geupuwoe lom teuduek ateueh balèe, lé idong geupuwoe. Neumata blèk lé tadi. Plak maté lampu ka lam leumô, beuteuduek dah. Hana jeuet. Nyoe lôn seumeubeuet bismillah wallahu a'lam kawoe. Kok seumeubeuet arwah. Tapi nyoe bakalan lakèe woe. Na nyang lakèe woe, nyang lakèe jak beuet, lakèe woe, lakèe seumayang, lakèe woe, nyang lakèe jak istighfar, habéh woe lé. Jangankan tanyoe, maté syahid lakèe woe. Ureueng maté syahid lakèe woe. Peue jeuet? Karena balasan maté syahid rayeuk geubalah, maka lakèe woe lom jak muprang lom. Dum maté syahid lakèe woe. Bayangkan syahid. Leubeh lom, maka jih tanyoe hati-hati ayah. Tanyoe tamong. Lé nyan ka teumanyong. Ya janazah, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Teungku meuseue tapai jeuet. Kon nyang tapai jaweueb. Sabab nyang jaweueb nyan iman, nyang jaweueb nyan amalan. Tapi jawaban jih lam seumayang. Meuseuma ayah tanyoe yakin taseumayang bék tinggai-tinggai, teukeudi kadang teungeut teutuwoe teuh taseumayang watée teuingat, insya Allah lam kuburan aman. Aman. Teuma Teungku geupeugah nyoe seumayang ka han geubi tinggai. Nyoe teukeudi tinggai. Tapeubuet-peubuet sunat laju, beda-beda pendapat. Beuragam pendapat ulama. Tanyoe tacok pendapat Imam Syafi'i mantong. Imam Syafi'i meunyoe nyang tinggai-tinggai geuyue qadha. Nyang keudua, na ureuëng ka maté-maté, na geuyue boh breueh. Na tulak-tulak breueh nyoe. Nah kan? Nyan ada ulama peubuet, ulama As-Subuki dalam mazhab Syafi'i, ulama mutaakhirun. Nah, jadi bék neubatalkan, bék neubatalkan. Sabab na ulama nyang peubuet. Tanyoe berusaha baru lahé tu. Ulama, gobnyan ureuëng istinbatkan hukum, ureuëng ijtihad hukum. Tanyoe cuma tabaca, ada ulama tuléh. Di ulama kitab geukarang, geutanyoe taga nyang karang tabaca, nyang pih salah baca. Geutuléh daripada tabaca darah padé. Geutuléh kumbang baca kambing. Cuba tanyoe uroe nyoe teubiet teusu, ka mangat dah inoe, ka jeuet boh-boh breueh mantong. Ka meunan, ka meunan. Na teunang neuboh, neuboh. Na teunang ka hana, neubék tabrak-tabrak ulama. Jikalau hana ulama, lakanan nasu kal bahaim. Meunyoe hana ulama, manusia nyoe lagée binatang. Sayang ulama. Meusti na boh-boh breueh lam gampông neuboh. Hana neuboh, hana urusan. Cuma inan nyang na geukias seumayang sagai saboh. Nyang laén cit ka wajéb boh. Ureuëng sumpah, wajéb boh kafarah sumpah. Ureuëng zihar, wajéb boh kafarah zihar. Ureuëng tinggai puasa, geuyue boh. Ureuëng takhé ka tapuasa, geuyue boh. Cuma nyang jadi khilaf bak seumayang. Maka ulama geukias bak puasa. Lôn keumeung tanyong, soe rayeuk seumayang ngon puasa? Ibadat-ibadat laén mandum geuwahyu. Trok bak seumayang, langsung mi'raj. Beda kamoe. Jak cok langsung. Makanya, ayah pajoh sawo. Pajoh sawo gulai jampu. Jadi maté lampu. Man jaroe ngon abah moho julok. Lam teupok. Pajoh. Ji iya lampu jaroe-jaroe. Meusadeue dua kursi di dandang tuboh. Seuliyoi teumé teungeut. Beudôh pun mak, beudôh ngon tuboh. Babah agak meujilabah. Oi. Lampu gahu. Ya, ado bak ceureumen. Oh. Geupura-pura tarek. Mak panyang goh. Oh, rina leupah punggong oh. Rina nyameng. Rina na lagée iku piôh. Alasan seuuem. Ka nyan hana peue-peue. Yang penting beuna neutôb ulée. Karena sineuk neupeuduek bak ureuëng sah nikah 70.000 thon lam nuraka keubah. Sineuk seuheulai. Nah, jadi ancaman jih brat. Nyang peugah Nabi watée Nabi Mi'raj, geuklik Nabi, watée geutrön Isra Mi'raj, neuklik Nabi. Geutanyong lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, pakon neuklik? Lôn kalon ureuëng inong meugantung-gantung lam nuraka." Geutanyong lé Fatimah, "Pakon ya Rasulullah meugantung?" "Karena masa lam donya peudeuh-peudeuh ôk bak ureuëng sah nikah." Jadi meunyoe mak hana yo meugantung-gantung, neupeudeuh ju lé. Alèh neubording, neukuprak-kuprak ju keu pintoe meunan. Ha, teungoh neueudeuh lam nuraka meunan geugantung. Nyang peujeuet meugantung, nyang kuprak-kuprak jameun. Tôb ulée tôb. Maka jih sampai ureuëng inong nyang beu tôb ulée, yue krut ôk. Cuko, cuko ni. Ka ben cuko kan tem tôb, tabah ka otak. Adak suami meutamah ibadat, teungoh malam telepon bak geugui piké batée jrat. Ya. Jadi, ka keuh geutarek tu, geuôk. Rupanya keunoe lam pruet inong ôk, hai teuga ngeumbu. Meunyoe geutarek, bateue puasa, karena ibarat muntah. Han geutarek, ah, jeuet seumayang, karena ôk sambong kotoran. Hai ôk sambong kotoran, nyan jeuet seumayang sikhan ka u luwa nyang ho dalam nyoe ladôm. Meunyoe geutarek, bateue puasa, karena ibarat muntah. Han geutarek, ah, jeuet seumayang, karena sambong kotoran. Nyang kiban? Mungken gak duek lam kama, geurah haba sampai seupôt. Tetap Kitab payah peubateue saboh. Putra peubateue. Payah tarek. Tarek peubateue puasa jak seumbahyang. Kana pakon rayeuk seumbah. Dum seumbahyang, dum puasa geuyue boh breueh, leubeh-leubeh lom seumbah. Nyang keujeuet peundapat ulama beuragam. Man tanyoe tinggai piléh. Berarti meunyoe na teukeudi ureuëng meuninggai geuundang teungku-teungku yue tulak breueh, nyan pih na huköm. Jadi bék tadabrak-dabrak tanyoe, keu reutak tanyoe ulama nyan. Tanyoe lheueh tsunami rayeuk teuh. Imam Syafi'i teubaca kitab, meunyoe geupeuhah mandua blah, payah tôb siblah baru jeuet geubaca. Karena meunyoe teuhah mandua blah, mandua blah teubaca. Dum nan IQ. Itu nyoe mandua blah tabuka, hana teubaca. Oh, biasa tu. Makanya gadoh kheun-kheun ulama deh tu. Ka mangat that ka boh-boh breueh. Dia maté beuet-beuet bak kubu, kana payah seumayang lé, beuet-beuet keunan ureuëng beuet. Allah ya salah. Dasar beuet bak kubu nyan keunan dasar. Cit dasar na huköm. Beuet boleh, hana beuet pun tak mengapa. Nyoe hubungan tanyoe ngon keuluwarga. Nyoe na sayang, yue beuet. Hana sayang, bèk beuet. Bèk beuet. Namanya tiep-tiep na udép di kubu mak na. Peue ni beuet man. Nyang meulagu-meulagu meunan di kubu. Tapi bèk meunan, dabrak-dabrak huköm. Ya, meunan. Ka keuh lheueh tanom tanyoe, geuteumanyong. Jawaban jih mandum dalam seumbah. Ya janazah, man rabbuka, teuh Tuhan. Manyét jaweueb, Allahu Rabbi. Peue jeuet jaweueb manyét Allah Rabbi? Karena tiep uroe meuulang-ulang Allahu Akbar. Suboh, Allahu Akbar. Leuhô, Allahu Akbar. Asa, Allahu Akbar. Maghrib, Allahu Akbar. Isya, Allahu Akbar. Limong boh watèe meuulang-ulang Allahu Akbar, maka jeuet jijaweueb lé manyét, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." Na peunteng seumayang peue hana? Peunteng that-that. Karena inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phon that peuriksa salat, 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 salat. Ai teungku ka lheueh kusalat hana kucut. Iji mak kucut ayah, neuseumayang mantong neu-eu gét ureuëng mé honda ateueh ateueng blang. Kiban mé honda ateueh blang? Meuseu kai kira-kira kai tarek uneun tarek basot. Ide tarek-tarek uwi tiep basot. Bèk hana peuturot rot ju. Teungoh taseumayang, Allah. Padahai baca ju. Padum boh bu mulod bunoe ibu. Bèk na peuturot lé, bèk na peuturot. Sang bunoe na geupeugah boh iték, pat geupeuduek bunoe. Bèk na peuturot lé, meunyoe na peuturot, rot ju. Tarek, tarek, tarek basot, tarek basot, tarek basot. Ka jingat keu boh iték, tarek basot. Ka teuingat-teuingat keu bu mulod, tarek basot. Meunyoe na peuturot, berarti ka neutem. Maka meunan khusyuk. Khusyuk meunan jih. Salat laju. Watèe-watèe ka keuneuk inék, tarek basot. Cuma cara jih meunoe. Neuingat bacaan ukeue, nyan bèk tarek ho laén. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alèh pulang. Alhamdulillahirabbil alamin. Alèh pulang. Arrahmanirrahim. Alèh pulang. Maliki yaumiddin. Atau ukeue neuingat, nyan hai teumé tarek u laén. Nyoe hana jak keudroe. Allah. Nyan ulèe lé ho ka jak. Kadang-kadang lam meuseujid meutangah. Latih. Oh, ka na AC meuseujid nyan. Ihu aju. Ihu aju. Nyan bak ihu roh geu. Nam tuléh ikeue. Bantuan. Oh, hasil bantuan. Makanya saboh penyebab gadôh khusyuk seumayang, seumayang dikeue benda meutuléh. Nyan gadôh khusyuk. Makanya hana tuléh-tuléh teupeu-teupeu ikeue. Ureueng bak geuteukeubri keunan tujoh muka. Allahu Akbar. Matikan HP waktu salat. Ingat panggilannya. Ingat Tuhan, jangan ingat panggilan. Ingat. Ka kamu baca. Allahu Akbar. Cina jum duduk. Ketua masjid, ketua BKM. Ikut mendung. Makanya, Meunyoe tasôk bajèe meutuléh-tuléh lam seumayang meukruh, yum baca gob. Allahu Akbar. Coblos aku. Ka coblos aku. Pajan kampanye gitu. Ingat latih pun coblos lom ka dua goe periode. Na nyang gadôh khusyuk ngon seuleukong gob, seuleukong bordir. Abéh saleuem seumayang geumat laju. Pak ka bloe. Berarti bunoe teungoh seumayang ho geuh. Ada seuleukong. Teumasok nyang gadôh cit. Makanya nyoe nyang peureulèe peugah, masalah khusyuk kon saboh syarat. Cuma meunurot padum boh rakaat khusyuk, padum na rakaat. Padum boh, padum rakaat khusyuk, padum na pahala. Dua rakaat khusyuk, dua rakaat pahala. Lhèe rakaat khusyuk, lhèe rakaat pahala. Peuet rakaat khusyuk, peuet rakaat pahala. Hana khusyuk-khusyuk. Makanya usahakan beukhusyuk minimal saboh rakaat beukhusyuk. Cara khusyuk ka lôn peugah tadi. Ingat bacaan salat. Man rabbuka? Toh Tuhan keuh? Allahu Rabbi. Pakon jeuet Allah Rabbi? Karena meuulang-ulang Allahu Akbar. Kemudian kedua, ya janazah, wa man nabiyuka? Toh nabi keuh? Ijaweueb lé manyèt, Muhammad Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lôn tanyong, lam seumayang na taseubut Nabi? Na, bak tasyahud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sampai Hamidul Majid. Teungku jeuet tamah sayyidina? Jeuet. Nyang tamah adab ngon Nabi. Nyan beda ateueh Muhammad jak u blang ngon Muhammad Nabi. Muhammad Nabi tamah sayyidi, sayyidina. Kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Keudeh keulhèe, ya janazah, wa ma imamuka? Toh imum? Ijaweueb lé manyèt, Quranul Karim. Lam seumayang na tabaca Quran? Na, surat Al-Fatihah. Keudeh keupeuet, ya janazah, wa ma qiblatuka? Toh kiblat? Lam seumayang nyoe ada marah kiblat? Marah kiblat. Ijaweueb lé manyèt, Ka'batullah. Keudeh keulimong, ya janazah, wa ma dinuka? Toh agama? Ijaweueb lé manyèt, dinul Islam, agama Islam agama lôn. Karena ureueng nyang seumayang ureueng peudong agama, ureueng nyang hana seumayang ureueng peureuloh agama. Keudeh nyang keunam, ya janazah, wa ma tauhiduka? Toh tauhid keuh? Nyang geukheun tauhid, mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan af'al. Keudeh nyang keutujoh, ya janazah, wa ma ma'rifatuka? Toh makrifah keuh? Nyang geukheun makrifah membedakan toh nyang kadim, toh nyang baharu. Nyang kadim Allah, nyang baharu pun jeuet Allah. Keudeh nyang keulapan, ya janazah, wa man ikhwanuka? Toh saudara? Ijaweueb lé manyèt, mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Lam seumayang na taseubut mukminin? Bak ujong doa iftitah, cit na kan bak ujong, wa ma ana minal. Abéh geutanyong bak lapan, jeuet tajaweueb, teudong ureueng lam kubu. Kheun malaikat, ya janazah, man hazar rajul? Hai manyèt, nyoe soe ureueng agam nyoe? Nyang teudong Nabi Muhammad. Karena tanyoe lam donya galak that keu Nabi, rindu that keu Nabi, sayang that keu Nabi, leumpang lidah jaweueb, "Ya malaikat, habibi, habibi Rasulullah, Nabi lôn nyoe, Nabi lôn." Leumpang. Tapi meunyoe ureueng hana galak keu Nabi, ya keumah. Itu biet su bak ujong. Kudeungoe-deungoe na. Kudeungoe-deungoe na. Geumat kungkap, pam, geupeudeuh. Nabi dan katuri. Nyang keunyoe hikmah peugét maulid, banyak katuri na Nabi geutanyoe lam kubu teuh. Karena Nabi Muhammad nyan derajat jih tinggi. Lam kubu berurusan, di mahsyar berurusan, dihisab berurusan. Na Nabi, bak mizan na Nabi, bak hisab na Nabi, di ateueh jambatan Siratal Mustaqim na Nabi. Nabi geumat jaroe lam nuraka geucok umat lé Nabi, geukheun syafaatul uzma, sampai ureueng-ureueng awai geunatam lom. Ya kan? Seutia that-that Nabi Muhammad neujacok umat dalam nuraka, nuraka tutong hana neuingat Nabi Muhammad. Umat neumita, ya Rasulullah, ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah, Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah. Ha, Nabi lam neuraka geucok umat. Sampai geujak bak neuraka kheun malaikat Zabaniyah, "Ya Muhammad, bék keunoe, neuraka seu-uem tutong, ya Muhammad." Kheun Nabi, "Ya Zabaniyah, buka neuraka, buka neuraka. Karena na umat lôn di dalam." Pakon Nabi geuteupeue? Malaikat Jibril nyang peugah bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata lam neuraka." Sabab ureuëng lam neuraka na nyang ka tutong, iman seulamat, maka meuputoh saleuem bak malaikat Jibril keu Nabi. Nabi geubeudôh geucok. Geulakée buka neuraka han geubi Zabaniyah. Dudoe kana Nabi nyang lakée, geuizin lé Allah, geuyue buka, geubuka. Apui bandé Nabi plueng. Karena Nabi nur, cahaya bertemu dengan api talo. Talo apui. Ya trét apui. Bandé Nabi ya trét apui. Nabi. Nyak dengar depan. Keu apui empat tabot. Meunyoe deuh ureuëng maté jicok. Nabi plueng. Maka jih langét, di antara tujoh lapéh langét, na langét nyang seu-uem. Lilée, asai lewat lilée. Tapi Nabi watée Mi'raj lewat, pakon lewat? Nabi han peue-peue. Walaupun seu-uem that, Nabi dah lewat karena kalah seu-uem laén. Geujak lé dipeugah na ureuëng leupah u langét. Nyan na hati. Maron ho mungkin je. Ile bulan nanti ujar apa hati. Peugah ke u langét. Hati lo. Dah balik lé. Pasti meunyo kali lé, hai, hai, nyoe ka dalam. Dah mati. Jadi adik-adik nyang biet-biet nyoe, neuk teungku-teungku nyang buet neuk tamat SMP, tamat SD, beurangkat dayah. Yak mondok oleh titi. Mak mantong muda, ayah mantong muda, droen yah nyang keureuja-keureuja, ka jeuet droeneuh keureuja, neujok aneuk bak dayah. Meuninggai neuteungoh hana soe duek bak ulée droen watée meuninggai nyan. Hampôh laén tanyoe lam kubu na keutok istighfar, sabab ureuëng lam kubu watée geupoh na nyang geubeuet. Teungoh mangat-mangat geupoh, geupam plak tangkat. Tapi ureuëng keunong poh geukheun, "Ya malaikat, pakon neuangkat pukulan bak lôn? Pakon neuangkat pukulan bak lôn?" Geukheun malaikat, "Gata na teukeubah aneuk teuh. Jinoe deungon jiucap istighfar keu gata, maka troh pahala istighfar lôn hanjeuet lôn sumpôh lé." Nyoe peue nyoe keulebihan keubah aneuk. Nyoe di aneuk dak keubah tinggai geupoh peuet nam teuk tamah. Udah teungoh poh peuet agak raji tamah lom. Kacok aneuk keuh, kacok aneuk keuh. Nyang ka jeuet teungoh mantong ayah na péng na keureuja, neukheun bak aneuk, "Neuk mondok, mondok bak dayah." 5 thon itimé duek dayah ulée titi. Iwoe ka, alhamdulillah. Bék lé neupeugah meuninggai droe, mantong udeb droe meutekan teumé rasa nikmat. Uroe raya, buleuen puasa ka iwoe. Keunong ija krong kupiah putéh di ulée. Subhanal Malikil Ma'bud. Subhanal Malikil Maujud. Ureuëng geucukée bak pintoe meuseujid. Peue aneuk nyan? Nyan ka aneuk kepala dinas. Aneuk nyan, eh? Wah, geudah aneuk nyan. Droe geupuak keureuja aneuk bak dayah. Gob-gob sama. Nyoe kon nyoe. Teukon gob dayah mong. Allahu Akbar. Ureuëng inong ka geuteupeue keu salot tabeng, soe imum. Bismillahirrahmanirrahim. Göt kan. Pat lam noe geubeuet 7 thon. Ka geuwoe, oh, buleuen puasa ka na kawoe beuet deh imum. Nyan da uduek di nyang likot, mumuk, mumuk. Pakat ka. Wuh. Teukuk aneuk gob, teunang teukeudeh. Buleuen puasa iwoe, dak imum, pasal bahan meukeul makbut. Ibeuet, ipat di lam noe. Nyoe ka ipinah ulée titi. Nenek ibeuet meulapan thon teuk ka ipinah Labuhan Haji, jak cok beureukat bak dayah buya. Aneuk gob jak beuet pinah-pinah dayah. Teunang teukeudeh. Aneuk tanyoe pinah-pinah sit. Phon di Medan nyoe ka pinah di Bandung. Nyoe kudeungoe aneuk pinah Nusa Kembangan. Taseudeh até watée ka lagée nyan. Nyoe teungoh lagée nyoe, pakon hana cok. Ka jeuet neuk teungku-teungku neuk, beudôh jaweub. Bèk yo keudeuk, bèk yo keudeuk. Allah Maha Kaya. Peureulèe moto malam nyoe na. Hai dah dok mentang, hai dah biar dia ulang. Urusan moto kok. Tapi ileumèe hana lagèe tanyoe balek-balek. Ileumèe hanjeuet lagèe tanyoe balek-balek, munoe-munoe ju hanjeuet, payah tamondok ilèe. Taduek inan lam dayah ngon gurèe teugot, tawoe gampông bajèe teusopan, kupiah teugot, lemah lembut. Bah meuninggai teuh. Ka kuburan raudhah min riyadil jannah, kubun daripada kubun syeuruga. Kan hanjeuet neujak sikula jeuet, bu beuleuh-leuh keu beucut-cut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Maka jih nyoe, su beungoh jak sikula, poh 2 kawoe, nyan beudôh malam jak beuet. Hai tajak sikula sabe-sabe, watèe trok lam kubu hana geutanyong nyan. Nyang geutanyong lam kubu man rabbuka, hana geutanyong wa ma fisikatuka. Hana geutanyong wa ma matematika. Nyang geutanyong man rabbu, tateumé tanyan pat. Bak pendidikan agama, geupeurunoe kitab Bidayah, geupeurunoe Sipeuet 20, geupeurunoe Tijan Dadari, geupeurunoe Hudhudi, geupeurunoe kitab-kitab tauhid, geupeuturi Allah, arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, turi droe ilèe barô turi Allah, cara turi Allah meunoe Sipeuet 20. Sipeuet 20 na neubuet kan? Nah, Sipeuet 20 padum boh? Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Yang wajéb 20, mustahil 20. Harus saboh, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah sikureueng, 41 tambah sikureueng geunab 50. Geukheun nyan akaid iman. Meurunoe mandum mata nyan, teuh tamati ka taturi Allahu Rabbi. Kok peunteng jak beuet? Mak-mak jak beuet, hana, droen han bèk mondok lé. Meunyoe reutak mak nyang mondok lom keunan bak dayah Ulèe Titi kan mungken abu keu lé bilék beuet keu reunda. Hai peue bilék ka umu ka 60 seupôt. Kadang jibak mon bak jak-jak umu di nan rubah. Tapi nyoe reutak-reutak teungku nyang ubit-ubit nyoe, tamat SD boleh, tamat SMP boleh, peugah bak ayah, "Yah, dong na inta bak bu." Ka duek dayah, insya Allah. Mak meudoa keu lôn, ayah meudoa keu lôn. Barô glah dua tabeuet ka trok gèt trok. Pakon? Nyoe mak ka geutinggai tanyoe. Gèt lôn woe inoe. Cit han iklik, sabab iteupeue keu lé ubeuet lam kitab, han geubri klik ureueng maté. Lheueh tanom barô meu'ot-ot. Keu peugah klik nyoe. Teuingat teungku mak. Mak ho ka jak? Lheueh balek u dayah lom. Lheueh meuninggai mak, balek u dayah, ibeuet 15 thon. Lheueh nyan iwoe nan, ka isong beuet. Teuh malam Jumat baca Yasin ngon murit-murit, iniet keu mak mandum. Nyang inan lam kubu barô teuingat, dak meuteupok lagèe nyoe. Mandum kuat jok beuet. Nyoe saboh kujok, nyang singét kujok. Nyang carang-carang kabeh hana. Nyang carang-carang S1, S2, Bandung, Medan. Sampai Norwegia ya, kuliah tinggi-tinggi. Nyang jauh, nyang jauh nyoe nyan bak dayah. Nyang kheun keu teungku nyan nyoe lom ka 5 thon sapeue tan jeuet. Dan tinggai i rumoh san jeuet sapeue. Tapi teungku saba jih, geupunoe-punoe sampai dudoe jih nyang malém. Kadang-kadang bèk lé tapeugah jiôh, i donya kan ka tarasa. Inoe neucok aneuk neujok jiôh. Hana woe watèe rot sakét. Nyang na woe nyang ka singét nyan i rumoh. Ji agak-agak diok bajong keu ji. Bobu, bobu. Ya, ngabong aneuk. Ijak u dapu, cungke bu lé nyang mai ko. Ha, bubah, bubah. Nyang jarang-jarang moka. Tinggai neutelepon sagai ngon tetangga, cit ka telepon sinyak lôn, saya naik Bandung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban Miwan? Mak ka brat sakét aneuk. Uma, hanjeuet kuwoe nyoe, kana lôn kan barô beulewat nyoe P3K. Hom neu jina nyoe, kiban peugöt teuma ka lagèe nyoe, ka leupah tajak kan biaya pih hana kan. Kan nyak ka brat sakét ka peutalkin di rumoh, dah na peugöt nyoe. Hom neu jih boh na peugöt nyoe, dah hanjeuet kuwoe. Beuh, ka jinoe lé beuh gabuek lom, assalamualaikum. Ajuk lom, ajuk lom. Man lhèe boh teulepon mandum sama jawaban. Cok HP keubah, nyang penting haji saboh lé rumoh. Nyang keu jih urok-urok droen bagi cupet. Nyang jih barokon talakèe pèng meu es krim hana jok-jok. Ni pèng bloe es krim. Saai, saai. Ditelepon ye mandum, "Mama, uang skripsi, Mak, lebih kurang 17 juta, Mak, ya. Besok Mak kirim ya, Mak, ya." "Ya, besok Mak usahain 17 juta." "Mama, laptop ya." "Yang 7 in, Mak, ya." "Ya, besok Mama usahakan." Nyang sakét peunoh. Ni pèng bloe somai. Nyang singoh muhu aki lom. Watèe ka muhu aki lom hana jiulang. Dek ka jiulang teuh muhu aki lom. Pèng somai. Geujeuet neupike beusét. Bèk neuhina-hina aneuk. Aneuk teuh sama mandum, cuma nyang leubeh gèt aneuk tajok bak peundidikan agama. Bu beuleuleung keu beucucut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Droen nyang kana-kana gaji, nyang kana jabatan, bèk neupeusama aneuk lagèe droen, ci tiga. Droen neukeureuja kantô, gaji neuh 10 juta sibuleuen, ci neucok sinyak neujok bak dayah. Cara jih aset neupeugèt, neubloe toko saboh. Neubloe toko saboh, neusewa. Hasil sewa jok jih. Sithon-sithon kana pèng sewa ka sép jih. Na beuet kadang 5 thon keu pèng sewa nyan bacut-bacut. Malém aneuk rahmat neurayeuk that-that nyan. Nyoe neusama ngon droeneuh teuh. Ukeue kadang kiban teudoa lé ureueng teuh ukeue, 2024 lagèe nyoe tahadapi ureueng teuh. Cit meuseujid na ureueng azan, nampak ureueng azan meuseujid, nèk-nèk tinggai teuh. Hayya 'alas salah. Aneuk muda na lé keupi. Nyang muda-muda ka icok bak warnet. Ka icok ka nyang peungumpul Islami. Ada jak ke tepi. Teutakheun. Azan siga hana biasa. Tateupot bèk lé kupiah. Malèe Aceh-Aceh laén. Ci agam nyang galak that pinang-pinang dong. Dan nyang ikah teupeue jih kiban lé. Lôn inong teuma keujeubak lam tuboh agam. Tai cah. Tai peujeuet meunan. Nyoe lôn peugah meunan sabab na nyang meurumpok ngon lôn. Ilakèe servis lôn. Allahu Akbar. Ya, hana peuna-peuna memang na. Dudoe kalau bajèe jah meugantung lam meudai keu nyangan-nyangan wéh ha nya hai keu. Allahu Akbar. Nyoe bak abang pingat bak dong. Nyoe na lam gampông neudrop neujok bak Dandim keudeh. Nyoe bak Dandim sibuleuen puléh. Sabab Dandim bak beungoh ka na pèng. Cop, brok. Siap gerak. Puléh. Sibuleuen ka puléh. Malèe. Geutuléh lam kitab Tanbihul Ghafilin, ureueng inong peurupa agam, ureueng agam peurupa inong, watèe maté geucok lé malaikat geupeuduek lam kaum Nabi Lut. Keunong, karena kaum Nabi Lut kan kaum keunong laknat. Keunong geuduek, ya agam peuhi inong, ya inong peuhi agam. Meunan cit adék-adék ya inong bèk lé sôk-sôk lu keutat. Tanyoe udép sama di Aceh mandum. Hana istilah jih lôn meukota tangen, lôn meupot, hana, sama teuh mandum. Nah, nyang na beda bak Allah iman dan takwa. Ubah keudeh. Luweue-luweue keutat nyan cok tiek bak mon keudeh. Peue nyang tapeucangklak-cangklak that teuma tu, teugeupot lam kubu dah, tatheun teuh. Uroe nyoe, nyoe bak soe dan peuleumah mata sôk-sôk lu keutat. Nyang cukôp sakét menyakitkan, ayah ngon mak, walau salla, walau hajja, walau sama, walau sadaqah. Ayah ahli salat, ayah ahli puasa, ayah ahli haji, ayah ahli seudeukah, ayah ahli zakeuet. Karena aneuk hana tôp aurat, aneuk sôk lu keutat, geupeuhareuem ayah tamong syeuruga. Geumeuratéb, meukeubah-keubah babah, bom sabah putôh-putôh sambông. Gara-gara aneuk sôk lu keutat, geupeuhareuem syeuruga ayah lé Allah. Sampai ka han ék tapeuseunang, minimal bèk ada usah. Sôk bajèe-bajèe longgar, pakèk rok-rok nyang lemah lembut. Teubiet dari jalan, ho peureulèe jak bloe, jak bloe mi kah, jak bloe makanan kah, jak bloe peue-peue nyang bloe, teubiet, tuboh rumoh. Keupeue nyang bajèe-bajèe hantu beulewu nyan jak? Masa sôk bajèe-bajèe tidur jak wék-wék bak jalan? Nyang keujeuet teureubah Honda hi ju ureueng éh lam kama tidur. Allah. Maka adik-adik beumeutuwah aneuk, nyoe cit teungku-teungku nyang ubit-ubit beurangkat bak dayah aneuk. Ya, meunan. Lheueh nyan keuh geutanyong lam kubu, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ragam nyoe? Nabi Muhammad lheueh. Pakon lheueh? Karena tanyoe lam donya galakkan Nabi. Nyoe keuh nyoe hikmah peugöt maulid. Nyang peugöt maulid pertama soe? Po maulid. Soe po maulid? Nabi Muhammad phon peugöt. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, pakon puasa uroe Senin?" Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu fih." Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi ngon peue? Ngon puasa. Tanyoe tapi tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon peue? Ngon peujumu. Maka beda ngon Nabi puasa, tapi tanyoe tapi bu. Beda lah, tapi tanyoe lé debu. Nyan keuh na butuh ulama. Puasa ibadat bukan? Ibadat. Bi makanan keu fakir miskin ibadat bukan? Ibadat. Na ayat mana? Nah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil mis." Nah, ibadah. Yang kedua, teubiet dari rumoh ramé-ramé jak baca zikir, baca seulaweuet keu Nabi, baca seulaweuet ibadat bukan? Ibadat. Nah, ayat mana? Nah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Baca seulaweuet ibadat. Teubiet dari rumoh ramé-ramé kumpul-kumpul, berjabat tangan, musafahah. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon pajoh bu. Beda bacut. Man peujeuet Nabi puasa, peujeuet tanyoe bu, Teungku. Beda, sabab tanyoe lam ulée teubu. Nyang hana ibi bu ka buet aju nyan. Cuman ulama neupandang, peurayeuk uroe lahé Nabi, Nabi geulakukan maulud deungon puasa. Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi ngon puasa. Jadi ulama neukalon teuk, puasa ibadah. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi deungon nyang beurupa ibadah. Meunyoe kon ngon ibadah nyan ka meucawoe ju. Takalon teuk tanyoe nyang peugöt-peugöt maulud, baik di Aceh ataupun di luwa Aceh, teuma na ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Kiban cara peugöt maulud? Nyang peurtama, geupeugöt makanan khanduri. Jadi, mé khauri keunoe meulasah, mé khauri u dayah, mé khanduri u masjid, bi makanan keu fakir miskin, ibadat bukon? Ibadat. Na ayat lom. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Berarti bi makanan keu fakir miskin ibadat. Jadi hana geularang berarti bi makanan. Nyang pertama. Yang kedua, teubiet masyarakat dari gampông jak keunoe meulasah, jak baca seulaweuet keu Nabi. Baca seulaweuet nyoe ibadat. Na ayat lom. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Berarti nyang keudua, seulaweuet, nyan ibadah. Eunteuk tapeugah saboh-saboh. Nyoe teungoh tapeuturi beuntuk ibadah bak maulid. Nyang keulhèe, teubiet masyarakat dari gampông meusapat-sapat u meulasah, u masjid, u dayah, meusambong silaturahim. Sambong silaturahim ibadat cit. Karena geupeugah lé Nabi, "La tadkhulul jannah man qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Berarti ngon ka takhauri maulid, kadang na kakak nyang na kadang di Samuti ka geuwoe, adék nyang na di Geurugok ka geuwoe, ngon sabab na khauri maulid meusambonglah silaturahim kembali. Nah, makanya dalam maulid nyoe jeuet lakukan maulid nyang berupa ibadah. Meunyoe hana beurupa ibadah, takot uroe kiamat han meurumpok ngon Nabi ente. Baca Quran, baca seulaweuet, bi tausiah, teuh lom, bi khanduri, ya kan? Maka jih panitia-panitia maulud harus hadirkan gurée-gurée di rapat maulud. Jadi, watée tapeugét acara maulid, bék nyang meunentang syariat. Bék nyang meunentang syariat tu. Peugét nyang kon-kon bak maulid. Enteuk menghina Nabi enteuk. Sabab meunoe, tacok nama Nabi, Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan kan nama Nabi ka tacok. Tapeugét ateueh mimbar galak-galak tanyoe. Nyan takot marah makhluk-makhluk laén keu tanyoe enteuk. Nabi ma ayah Teungku geutamong nanggroe Meukah, ibeudôh Yahudi, icok batée ihrôm Nabi. Keunong Nabi bak mieng Nabi. Dudoe Nabi neuhôi Fatimatiz Zahra, aneuëk Nabi, "Wahai Fatimah, neuk, na lôn ayah, cok ija neuk, cok ija." "Keupeue ayah ija?" "Lôn neuk sampoe darah neuk." "Pakon ayah darah? Ayah yue keu darah?" "Bukon neuk, bukon. Takot-takot darah lôn rhot ateueh tanoh neuk, enteuk tanoh nyoe beungéh keu ureuëng nyang hrôm lôn." Sehingga Nabi geusampoe darah bék rhot ateueh bumoe, takot beungéh bumoe keu ureuëng nyang hrôm gobnyan. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng nyang hina Nabi, takot makhluk laén beungéh keupada ureuëng nyan teuh. Maka jih peugét maulud bék galak-galak tanyoe. Cari nyang bék meunentang syariat. Bék peugét maulud keusuka-suka ju, bék meunan. Beuna beda teuh maulid teuh kon maulid. Bék sapat-sapat inong ngon agam hanjeuet. Hanjeuet sapat-sapat ngon inong agam, takot meumasalah dudoe enteuk. Meumasalah teuh uroe kiamat han meurumpok ngon Nabi. Nyan maksud jih. Nyan meunan. Jadi, yang pertama melakukan maulud Nabi. Yang kedua, Nabi dengan cara berpuasa. Cuma tanyoe uroe nyoe, seutôt cara peugét maulid nyang beuntuk ibadah. Pertama, bi makanan. Keudua, meuseulaweuet. Keulhée, sambong silaturahim. Keupeuet, baca Quran. Keulimong, bi tausiah. Nyoe meusaboh nyang hana salah. Man na keu ureuëng nyang kheun bid'ah Teungku, hana peue-peue. Nyang kheun, kheun laju, nyang peugah, peugah laju. Nyang meunan gadoh tam dawa-dawa, hana teumé mulod. Nah, barô tapeugah saboh-saboh. Teuma maulid nyang tanyoe peubuet tiep-tiep thon. Teuma Teungku peue jeuet maulid 4 buleuen, seudangkan lahé Nabi siuroe. Nyan beda-beda peundapat ulama. Na nyang peugah kareuna malaikat geumeuseulaweuet 4 buleuen. Cuma meunyoe malam nyang istimewa, uroe nyang istimewa, 7 uroe, 7 malam. Nyang peurtama, malam Jumat. Keudua, nisfu Sya'ban. Nyang keulhée, Asyura. Nyang keupeuet, Lailatul Qadar. Nyang keulimong, dua uroe raya. Nyang keunam, 27 Rajab. Nyang keutujoh, 12 Rabiul Awal. Nyan tujoh malam, malam teuleubeh. Keujeuet meunyoe tanyoe taneuk tem perangkat-perangkat desa, setiap malam-malam teuleubeh peugét keugiatan di meunasah. Walaupun seubatas tausiah di dalam, dakala khanduri seala kadar ubena keumudahan. Bék talewati malam-malam teuleubeh. Peurtama, malam uroe raya. Ya kan? Malam uroe raya geuyue teubiet u meunasah kan baca zikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Nyan malam raya. Soe nyang tem baca malam uroe raya, subhanallah wa bihamdihi sebanyak 300 kali. Iniet keu mak nyang ka hana lé, adakala keu ayah nyang ka hana lé, Allah bi cahya kubu mak, Allah bi cahya kubu ayah. Dan watée maté tanyoe meurumpok pun cahya nyan, tapi beumalam uroe raya. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, sebanyak 300 kali. Meunyoe boh sabah panyang, hai geupalét. Nah, tapi meunyoe tabaca meujamaah kan agak hai, meunyoe teungku nyang pimpin maka agak treb. Meunyoe sidroe di rumoh hana treb. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi sebanyak 300 kali. Teungku, maksud lôn baca malam mak meugang kiban? Malam mak meugang hana sama lagée bunoe. Pahala dapat, tapi hana sebanding. Hana sebanding geukheun, sabab jih makam jih ideh iduek. Contoh meunoe, mak ayah keunan jak-jak keudè kan? Jak bloe makanan, jak bloe keubutuhan, ayah jak jieb kupi bak keudè. Na zikir jak bak keudè. Khusus zikir keudè nyan. Tapi meunyoe tabaca, geubi 1 juta biji-bijian pahala. Tapi khusus keudè. Meunyoe tabaca i rumoh, pahala dapat, tapi tak sebanding le i keudè. Na tom baca, peue zikir keudè. Allahumma laka sum, nyan doa buka puasa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet kan? Cak takajeuet mah nampak beuduek. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca zikir nyan bak keudè-keudè, geubi pahala 1 juta biji-bijian pahala. Tapi khusus bak keudè. Meunyoe neubaca dalam musala pun dapat pahala, tapi tak sebanding kana nyan zikir keudè. Ya, meunan. Kamu paham, ah? Ah, maka jih nyang, iji soe nyang jak duek ju, meuseu ayah neujak. Ah, ka peugah, ka boh sangon saboh? Göt. Nyan teungoh neuduek nyan. Teungoh neuduek nyan bèk neumat HP lé, meunyoe ka neumat HP ka cikam tulak meunoe ju. Nyang ka kacamata ju teubiet hidong ka meunoe. Bèk lé neumat nyan. Langsong neuduek, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Meunyoe neubaca le, ya le balasan, meunyoe di ka keudit balasan. Nyoe kan tergantung bak diri tanyoe. Ya, jadi maka jih bèk tapeusalah gob lé jak bak keudè. Teungku-teungku duek bak keudè. Bèk-bèk meunan. Karena kan meunyoe ureueng nyan duek, kadang lagèe bunoe tapeugah, "Al-alimu habibullah walau kana fasiqan, al-jahilu aduwwullah walau kana abidan." Ureueng malém geunaséh Allah walaupun pasék, ureueng jahé musoh Allah walaupun teuga ibadat. Karena gobnyan dasar kana além, kana ileumèe, adak dasar han sampai rot keu murtad. Ladôm eunteuk karena hana ileumèe, bisa saja jeuet keu murtad. Umpama, tapi nyoe bèk, lôn bri contoh mantong supaya nyak ngerti paham. Ék moto. Jadi bak ék moto, awai moto dari Langsa ijak, moto sewa. Kana peunumpang ureueng inong rab bintéh ka ipeuék sidroe. Taék tanyoe ureueng agam paih bak teungoh. Lewat keudè u Bireuen, ka ipeuék sidroe teuk ni inong, ipeuduek binéh tanyoe. Berarti tanyoe bak teungoh. Bak teungoh. Ha, menuju Banda Aceh. Man trok lam Gunong Seulawah. Ka meunoe-meunoe jalan. Ha, keubeutulan rot jeulan nèk. Rot noe aneuk kuliah. Watèe reubah teunek, astagfirullah, astagfirullah. Watèe reubah teunek keudeh, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi, watèe reubah teunek kheun, hanjeuet keunoe keuteupèh-teupèh lôn, hareuem. Ngok-ngok. Ngok-ngok lagèe. Ka bak geukheun lé nèk, hanjeuet teupèh-teupèh lôn keunoe, hareuem. Seunyum-seunyum ngok-ngok. Paih wèh keunoe kheun lé nèk gadih. Peue lé keunoe teupeh-teupeh lôn hareuem? Hareuem nyoe, hareuem jih, that tari keuthat. Nyan pat keunong. Keunong bunoe bak mengentengkan syariat. Meunyoe bunoe hana keuneuk peue. Senyum-senyum sagai. Tapi trok blah ranoe ka jak penteng syariat. Hareuem nyoe, hareuem jih, that tari keuthat. Ha, tapi bahasa jih mengentengkan syariat, nyang keunan rhot keu murtad. Ya, makanya meunyoe ureuëng kana iéleumé, watée rhot lam salah, han sampai jeuet keu murtad. Kana paham matanya. Tapi nyang dasar tetap dasar. Nyan nyang peureulée peugah. Jadi lôn ulang lom, berarti jak bak keudè baca zikir keudè. Malam uroe raya. Soe nyang baca subhanallah wa bihamdihi sebanyak 300 kali, watée maté geubi cahya lam kubu. Keupeue cahya nanggu? Nyoe tanoh. Tanoh nyoe tiep uroe meuheu nyan. Nyan tanoh nyan, nyang bloh-bloh nyan, nyan tiep uroe meusu nyan. 10 goe meusu. Ya Bani Adam, kah kawét-wét ateueh rhueng lôn na ngon keuh beuh, tapi kaingat beuh, lam pruet lôn kah na ngon. Kamita ngon lam donya beuh, kawoe bak lôn. Ya Bani Adam, kah katamong lam pruet lôn na binatang berbisa beuh, kaingat beuh, kamé peunawa katamong bak lôn beuh. Ya Bani Adam, kah katamong lam pruet lôn geulab beuh? Di donya na buleuen, na mata uroe, na bintang. Tapi kaingat lah katamong lam pruet lôn seupôt beuh, kamé cahya katamong bak lôn. Ya Bani Adam, kah katamong lam pruet lôn sidroe keuh beuh? Keunong siksa beuh, kapeutamong amalan kajak bak lôn. 10 goe pingat di bumoe siuroe lam siuroe. Langét 10 goe. Tapi nyoe hana sadar teuh. Wét-wét laju, cén-cén laju. Laju watée maté kheun lé bumoe, treb that ka kupreh. Treb that ka kupreh. Jiseupet lé bumoe hana pat lagée amphon. Maka jih kubu nyan hati-hati kubu. Tanyoe ma ayah leubeh treb lam kubu ngon donya. Nyoe bukon? Na ureuëng nyang udeb gobnyan 20 thon ka meuninggai. Meuninggai gobnyan umu 20 thon. Inoe gobnyan lam kubu padum treb ka. Na meuninggai gobnyan thon, mungken thon 1980 meuninggai. Adakala thon 18 kadang. Lagée-lagée Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi, mangkon ka treb-treb that ka meuninggai. Sedangkan umu gobnyan kan hana ratusan tahun. Berarti leubeh treb lam kubu daripada di donya. Nyoe tanyoe hana treb lé ka meuninggai. Hana tatamong lam kubu enteuk. Kadang lheueh tanyoe tamong lam kubu, meuribée thon, meuribée thon, kadang miliar thon teuk gohlom kiamat. Nyan tanyoe lam kubu. Lakée bantu hana pat bantu. Ureuëng lam kubu cuma dua peue ka jeuet tabantu, ngon seudeukah ngon doa, laén hana pat bantu. Karena geutuléh lam kitab Furu' Masail, meunyoe peureulée beuna hubungan ngon mak ngon ayah lam kubu, seudeukah ngon doa. Laén hana pat bantu. Di aneuëk pih tan teuingat geutanyoe, apa bantu mah. Ha, aneuëk geuh aneuëk panah glu aneuëk. Lé tajok sikula panyang-panyang, taiwoe lé gampông. Kan salah aneuëk, salah droe teuh. Kai lakée kuliah empat beutôi, hanjeuet u Bandung kajak. Pak lewat P3K di Bandung. Ai woe lé. Ageuh tinggai di tanyoe rumoh nong ayah dua. Yah na umu 80, mak na umu 70. Nai kubah HP TikTok teuboh, telepon dari ideh, keumirah sabe geuteukon. Geupeugah teuh hana su, pane su mamirah sabe meuteukon. Adak moto aneuk tinoe ka hana peue laén, na keuh lah musoh intat-intat mi meusaboh bungkôh, nyoe jitaiwoe lé. Nyang saboh ka leupah kadang u Thailand, nyang saboh ka u Amerika. Bangga sagai peugah bak gob, aneuk lôn Amerika, aneuk lôn di Thailand, aneuk lôn di Norwegia. Na tinggai saboh empat lé rumoh nyang teungeut-teungeut tinggai. Geuyue kan salah aneuk. Dan tajok bak dayah inan, na cit woe. Hanjeuet. Peue tajok bak dayah teungku hai teupeu pajoh. Sang tanyoe teuta keureuja, sang keureuja nyan nyang jok raseuki tanyoe. Enteuk cit lôn urot raseuki enteuk. Tapi nyang jak sikula jak aju, bèk enteuk ka cabot enteuk. Hah? Ha, jak sikula jak aju. Maka geukheun lé ulama, meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat, jeuet taseubah. Nyan peue nyan? Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, meunyoe hana tameukat, jeuet taseubah. Makanan laôt nyang geusikula. Profesor, doktor, insinyur, hana tateupeue meu-in-in pih, teuh maté tinggai keunangan. Makanan darat jak beuet. Adak hanjeuet taseumeubeuet, hanjeuet tapeudong balée, hanjeuet tapeudong dayah, 'oh maté teutap manfaat. Nyang keu maka jih tanyoe meunoe uroe nyoe. Bu beuleu-leu, engkeu beucut-cut, donya pih beuna, akhirat tatuntut, karena donya nyoe untuk akhirat. Umpama, ibu na jak sikula, teungku na jak sikula, ka na gaji, neubloe bata, neubloe seumén, neubloe beusoe, neupeugét kama lagak, neupasang AC, pane péng, péng gaji. 'Oh watée neuseumayang lam kama cukôp treb-treb neuteubiet. Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Pakon leupie. Barokon Fatihah lagée ureuëng pajoh barô ureuëng seuuem. Assalamualaikum, assalamualaikum. Seuuem that. Boleh seuuem, seuuem. Jangankan keuneuk meuratéb, meuseumayang rhah teumé lheueh. Pakon? Seuuem. Seulama na AC, ka treb lam seumayang. Pane péng bloe AC? Péng bak geujak sikula. Madi sikula nyoe untuk, maka jih tanyoe inoe ka salah pakék. Keupeue tapakék akhirat kurban? Tapakék donya untuk akhirat, bék takorban akhirat demi donya. Jadi nyoe takorbankan akhirat demi donya. Contoh, mak inoe aneuk kok yakin jak sikula, tapi suboh hana neuyue seumayang. Nyan kan korban akhirat demi donya keunan. Nyan salah rayeuk. Hana geularang tanyoe, hana geularang tanyoe berpendidikan, tapi bék takorbankan akhirat. Meunan cit adék-adék nyang jak sikula nyoe tan salat. Luho tan mupat, asa hana meujat, woe sikula ka pasoe PR lom. Maka jih lôn ka lôn peugah bak dinas-dinas pendidikan, nyan PR yue ceue keudeh bak rumoh sikula. Nyan na Pak Camat tu, lôn peugah Pak Camat dah. Sikula, aneuk miet sikula dari poh 7 ijak dari rumoh keudeh rumoh sikula, 'et poh 1 ngon ka iwoe. Bék yue sambong PR. Bék lé PR, peue lé PR? Pekerjaan rumah, peue ta pekerjaan rumah, sampoe broh, peue lom, rhah piréng, peue lom. Ha. Bantu mak, bantu mak, bantu ayah koh naleueng. Nyan pekerjaan rumah. Jadi aneuk nyoe hana turi lé kiban pekerjaan rumah. Karena diwoe sikula meusambong PR. Malam hana jak beuet meusambong PR lom. Jadi watée tatanyong pajan hana beuet PR teungku. Jadi pajan taneuk peurunoe agama keu aneuk ka sibok deungon pendidikan umum. Jadi ho siuroe ho aneuk nyoe aju hana ituri lé kiban di agama. Maka jih tamohon di antara sikula deungon dayah beusinkron dua jih. Jadi tergantung jih bak dinas, dinas dayah, dinas pendidikan. Jadi beuna akurat. Maka jih sikula 'et luho puwoe ju keudeh, 'et iazan. Iazan luho aneuk miet puwoe ju. Nyoe hana les los. Hana meuteupeu-teupeu ka keureuja keulompok lom. Nyan peue keureuja-keureuja keulompok teungoh-teungoh malam aneuk miet ka teubiet dari rumoh ka jak keureuja keulompok. Beuet han sapeue tan inan. Ka jeuet aneuk miet nyoe meunyoe hana beuet cit bangai, bangai. Beuet nyang utama lé. Ha, jadi beuet nyoe fardhu ain, sikula kon fardhu ain. Ha, maka jih nyoe nyang peureulée lôn peugah, ibadah bék takorbankan akhirat, tacok donya, nyan peureulée. Nyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Tapula tanaman darat, adak hana tameukat jeuet taseubah. Nah, kadang meunyoe inoe di teumpat Walid kadang na sikula, ka leubeh alhamdulillah. Jadi aneuk beuet na, sikula na. Jadi, sidom baét sipat ikab, wapat sakét. Ya, hai sidom baét sipat ikab, wapat sakét. Ya, meunan. Jadi, aneuk miet, iteumé beuet pih na, seumayang pih na. 3 thon iduek lam dayah, iwoe dari dayah ka itu'oh meunan wahid. 3 thon iduek lam dayah, iwoe dari dayah ka itu'oh baca doa. Karena pakon? Karena lam dayah bagian doa-doa ngon bagian meurunoe-meurunoe niet. Tapi meunyoe ijak sikula tok-tok, hana jiteupeue. Kecuali aneuk miet na item jak beuet malam, ladôm aneuk miet kawai laloe. Yah ka na that peureumeun. Nyan meunan, boh ka lheueh mak, neupeugah keubah maulid lom. Malam uroe raya, nyang baca subhanallah wa bihamdihi jeuet keu trang kubu watée maté. Nyang baca bismillah sabe-sabe jeuet keu ubat peunawa uleue bisa lam kubu. Nyang teurhambat daripada siksa, peutamong amalan lam kubu. Nyoe malam uroe raya, nyan malam istimewa. Dua, malam Jumat, beuklam. Bunoe, nyoe uroe istimewa. Uroe laén hana geukheun Saidul Ayyam. Senin hana geukheun Saidul Ayyam. Selasa hana geukheun Saidul Ayyam. Rebu hana geukheun Saidul Ayyam. Khamis hana geukheun Saidul Ayyam. Jumat Saidul Ayyam. Pakon? Panghulée sigala uroe. Jadi uroe Jumat uroe istimewa nyan, malam Jumat malam istimewa nyan. Meunyoe uroe Senin, uroe geupeujeuet, uroe Ahad, uroe Ahad uroe geupeujeuet bumoe. Jadi meunyoe tanyoe nak pula-pula bak kayée, uroe Ahad piléh, sabab meusangkot ngon bumoe. Meunyoe jak peudong-peudong rumoh, jak peudong keudè, uroe Ahad peugét. Kareuna nyan uroe geupeugét bumoe, uroe Ahad. Uroe Senin, uroe geupeujeuet buleuen ngon bintang. Uroe Senin. Jadi buleuen bintang ijak-jak. Jadi meunyoe peureulée jak jak-jak, uroe Senin jak. Hai maksud jih nyang musafir, nyang meukat, uroe Senin. Ha, bék tu uroe Senin kamoe wék-wék meusaboh gampông tu. Ka nyoe uroe jak-jak. Sabab lagée buleuen bintang jak-jak. Uroe Selasa, uroe geupeujeuet binatang. Uroe Selasa. Jadi, meunyoe nak rôh darah, seumbelih uroe Selasa gét. Nak beukam uroe Selasa jeuet. Jak donor darah uroe Selasa gét. Kareuna uroe geupeujeuet binatang. Uroe Rabu, uroe geupeugét laôt ngon krueng. Rabu. Uroe Rabu, uroe geupeujeuet laôt ngon krueng. Jadi, meunyoe neuk jieb ubat, uroe Rabu gét. Sakét ka uroe Senin. Tapreh uroe Rabu ka seungab teuh. Nyoe ubat untuk berjaga-jaga, karena ubat-ubat herbal. Ha, ubat-ubat nyang kecuali ka memang ka musyikah sakét, ha, jieb ju. Nyoe ubat meujaga-jaga. Uroe Rabu. Uroe Hamèh, uroe geupeujeuet syeuruga ngon neuraka. Uroe Hamèh. Uroe Hamèh, uroe geupeujeuet syeuruga ngon neuraka. Mandum meuhajat keu syeuruga, mandum beujiôh ngon neuraka. Berarti uroe Hamèh uroe beurhajat. Meunyoe jak lakée mutang péng, uroe Hamèh jak bagaih bi. Ha? Jak mutang breueh, uroe Hamèh jak bagaih bi. Masa mak jak lakée dara barô keu aneuk agam, uroe Hamèh jak bagaih tem. Awak nyan uroe beurhajat geukheun nyan. Uroe Jumaat, uroe geupeujeuet Nabi Adam, uroe geupeunikah Nabi Adam, dan uroe geupeutamong Nabi Adam lam syeuruga uroe Jumaat. Makanya uroe Jumaat uroe ibadah. Hana laén jih uroe Jumaat. Nyoe laén kana bunoe. Peugét rumoh, peugét keudè, jak meukat, jieb ubat. Tapi uroe Jumaat khusus ibadat. Jumaat. Uroe Sabtu, uroe keunong tipu Bani Israel. Meunyoe nak berburu keu uroe Sabtu. Jak lét rusa, jak lét leupôh. Hah? Nyan keu uroe Sabtu. Uroe Ahad, akai woe bak salam. Uroe geupeujeuet bumoe, berarti letak batu pertama uroe Ahad. Ha, meunan. Makanya uroe nyang teuleubeh uroe Jumaat. Dan terjadi kiamat uroe Jumaat. Teuma Jumaat dah, wallahu alam. Maka jih tanyoe nyang agam-agam uroe Jumaat neujak Jumaat. Beuteukeu kiamat ka lam keuleumbu nyoe. Hah? Ureueng inong hana wajéb Jumaat. Tapi teukeudi geujak sah. Dan hana payah seumayang leuhô. Nyang keujeuet keu ureueng agam hana geujak, neutuka jak ju keudeh. Neujok daster keu lakoe, neujak uroe Jumaat keudeh. Hana geujak-jak lé. Tanyoe agam, lhèe goe tinggai Jumat meuturot-turot, geucab munafék lam até teuh. Lhèe goe tinggai Jumat meuturot-turot tanpa uzur, nyan geucab munafék lam até teuh. Ha, maka jih Jumat jak. Jumat, nyoe bicara Jumat. Ah watèe su azan ka tajak Jumat. Nyoe meuseujid. Watèe tatamong dalam meuseujid, nyan malaikat na geudong bak pintoe meuseujid nyan. Geucatat ureueng nyang awai tamong. Soe nyang dong bak saf peurtama, pahala lagèe takeureubeuen saboh unta. Soe nyang duek saf keudua, pahala lagèe keureubeuen saboh leumo. Soe nyang duek saf keulhèe, pahala lagèe takeureubeuen saboh kibas. Soe nyang duek saf keupeuet, lagèe takeureubeuen u miyueb jaju. Sampoe ka u likot boh puyôh. Nah, berarti nyang duek binéh pintoe nyan saboh puyôh. Ha, tapi tanyoe beugöt akai. Kadang bak tajak Jumat agak teulat. Na gurèe, ulama, syekh, imam besar, tahu-tahu ka i likot geuduek. Ban tatamong tanyoe, tacukéh jih ngon puyôh. Oh, hanjeuet meunan. Hanjeuet. Pakon? Beugöt sangka. Geubeugöt sangka. Ya, karena nyang leubeh afdal saf pertama. Ya, rak uneun lom, rak uneun. Bèk saf pertama rak wie, ya. Saf pertama rak uneun nyang afdal. Meunyoe ka peunoh rak uneun, baru jak saf pertama rak wie, ya. Ha, meulomba-lomba dong ikeue. Saboh, lagèe keureubeuen saboh unta. Watèe khatib geuék di mimbar, nyan malaikat nyang bak pintoe bunoe ka geujak binéh mimbar. Maka jih watèe ka geuék khatib, nyan malaikat ka keudéh laju. Nyan malaikat lam meuseujid, leubeh le malaikat ngon ureueng jamaah. Tanyoe keue keudéh, malaikat keue keudéh. Berhadapan wajah lam meuseujid ngon malaikat uroe Jumat. Jadi tanyoe keudéh keue ateueh khatib, malaikat keudéh keue geu-eu wajah tanyoe, geungieng wajah. Meunyoe deuh ta-eu, meunoe. Makanya hanjeuet peugah haba makmum ngon makmum gadôh pahala Jumat. Karena biasa heuek céléng. Céléng, céléng. Heuek hai klo, hai klo. Hanjeuet. Meunyoe peugah haba makmum ngon khatib, hana peue-peue. Meunyoe khatib ngon makmum, hana peue-peue. Tapi makmum ngon makmum, masalah. Ya, meunan. Makanya nyan, nyoe uroe Jumat. Kan ka seumayang. Allahu Akbar. Azan lé. Azan na nyang dua goe, na nyang sigoe. Azan sigoe sah. Azan dua goe pun sah. كان النداء يوم الجمعة عهد النبي صلى الله عليه وسلم, azan Jumat masa Nabi sigoe. Masa Saidina Abu Bakar sigoe. Masa Saidina Umar sigoe. فلما كان عثمان, masa Saidina Utsman dua goe. Pakon dua goe? كثر الناس, ka ramé that ureueng. Azan dua goe. Ha, masa Saidina Utsman. Watèe geupeugöt azan Saidina Utsman dua goe, na Saidina Ali mantong. Saidina Ali lam masjid. Tapi Saidina Ali hana geukheun bak Saidina Utsman, "Ya Utsman, nyan azan dua goe Jumat bid'ah." Hana geukheun. Hana geukheun. Itanyoe watèe na ureueng azan dua goe, bid'ah. Oh, malém gobnyan ngon Saidina Ali berarti. Saidina Ali babul ilmi, Nabi Muhammad gudang ilmu. Makanya meunyoe roh takheun ureueng azan dua goe bid'ah, rayeuk masalah. Pakon? Karena masa udép Saidina Ali sendiri hana geukheun bid'ah watèe geuazan lé Saidina Utsman. Nyoe lôn peutudi Saidina Ali. Saidina Ali ma ayah Teungku. Iteupeue lé kaum Khawarij Saidina Ali malém. Iteupeue. Malém that Saidina Ali. Ijak kaum Khawarij bak Saidina Ali jak teumanyong. 10 ijak. Trok bak Saidina Ali peue tanyong, "Ya Ali, nyoe kamoe mé peurtanyaan bak droeneuh, saboh peurtanyaan neujaweueb beubeda-beda." Soe keuneuk teumiké nyan? Saidina Ali göt keuh. Ci tanyong. Tanyong jih. "Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta?" Geujaweueb Saidina Ali, "Ilmu bermanfaat kemudian hari, harta tidak bermanfaat kemudian hari." Ijak nyang keudua, "Ali, ya. Yang kedua, di mana lebih ilmu dengan harta?" Saidina Ali geujaweueb lom, "Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga." Pertanyaan sama, jawaban beda-beda. Ijak keu lhèe, "Ya Ali, ya, di mana lebih ilmu dengan harta?" Ilmu tidak dapat dicuri orang, harta dapat dicuri orang. Tata-tata thot dia. Empat, "Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta?" Ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Ada tasot, tapi jawaban beda-beda. Lima, "Ya Ali, ya. Yang kelima, di mana lebih ilmu dengan harta?" Ilmu diajarkan orang lain bertambah, harta dibelanjakan habis. Sidum nan malem Saidina Ali. Pertanyaan saboh, jawaban bisa beda-beda. Tapi watèe azan Jumat dua goe, han geukheun bid'ah. Nyan Saidina Ali. Maka uroe nyoe, teukeudi na masjid azan sigoe Jumat sah, azan dua goe pun sah. Nyang salah hana Jumat. Bèk meudawa-dawa. Nyang azan sigoe dapat pahala satu sunnah, nyang azan dua goe dapat pahala dua sunnah. Kawak kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku, kheun Nabi. Sama persis salat tarawih. Nyang seumayang tarawih dua rakaat sah, peuet rakaat sah, nam rakaat sah, lapan rakaat sah, 10 rakaat sah, 12 rakaat sah, 14 sah, 16 sah, 18 sah, 20 sah, terserah mau berapa. Teungku ék-ék lapan, ya Allah, sah. Sah. Woe ju. Khingoe bagah dak koh? Bagah bacut. Woe ju. Sah. Nyang sidroe teuk sambong 20 pun sah. Nyang seumayang lapan dapat satu sunnah, nyang seumayang 20 dapat dua sunnah. Bèk meudawa-dawa. Nyang salah, nyang keu awak hana jak tarawih. Jadi, gadôh tameudawa-dawa, nyang duek bak keudè, nyang meutupat. Ha, peue nyang na kajak tarawih? Nyang jak mantong na jeulaih. Aduen meudawa, gak geutanyoe hana tajak, hana meudawa, nyang bai. Bèk meunan, bèk meunan. Cuma meunyoe tarawih, maken le tapeubuet, maken le pahala. Lôn tanyong, man teungku tarawih lapan agoe geupeugah lé ureueng nyoe. Lôn tanyong soe peugah? Na ureueng cit geupeugah na hadis Nabi tarawih lapan. Oh meunan, nyoe. Soe po hadis, soe peurawi, Imam Bukhari teungku, Imam Muslim, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Abu Dawud, At-Tirmizi, Ibnu Hibban, dan termasuk Imam Maliki dan yang lain-lainnya. Oh meunan, nyoe. Tarawih lapan baca lah hadis, nyoe. Imam Bukhari murid Imam Syafi'i. Imam Bukhari nyoe seumayang suboh pakai kunut. Lôn neupeugah, nyang peurawi hadis pakai kunut, nyang baca hadis hana kunut. Cit-cit neupiké, habéh-habéh piké lé. Nyang peurawi hadis tarawih 23, nyang baca hadis tarawih lapan. So, meunoe, meunoe. Beudôh mi mak jak keudeh. Bloe tupông. Peue lôn bi mi? Tupông leukat sikilo. Laén gula aren sikrek. Laén lom saka sikilo. Laén kabo gincu ijo saboh. Laén nyang teuka saboh kaku u siblah. Gét. Puwoe rumoh. Trok rumoh peuduek ie, cok tupông boh lam talam, lam tabak, ramah. Ka leumiek-leumiek bacut, mak peuduek lam jaroe, peuduek gom cupé ngon punggong cupé peugöt. Lheueh peugöt-peugöt, peuruhueng teungoh, cok gula aren boh, tôb bulat-bulat, tiek lam beulangong. Na siat geupreh ka ibeudôh. Geucok dari beudôh ngon saréng geubôh lam tabak. Geuayôn-ayôn, geupeuduek yue teuk ragah. Peue nan jih? Hah? Boh rom-rom. Lheueh neutôb yue teuk ragah, iwoe ureuëng, isalop teuk ragah. Ikheun lé ureuëng salop, "Oma bada." Nyang peugöt geupeugah boh rom-rom, nyang pajoh geupeugah bada. Lôn neuk tanyong soe beutôi? Hah? Meunyoe ureuëng peugöt cit memang dari geubloe teupông ka geupiléh, hana geubloe teupông biet takot jeuet rom kaméng. Meunyoe boh rom-rom teupông biet, kreueh jih. Dari geubloe phon ka geuteupeue, ka bloe, ka boh gula aren, ka boh teupông leukat, ka boh u, ka boh saka, ka boh gincu ijo. Dari geubloe kon ka geuteupeue nyan boh rom-rom. Peue jeuet ureuëng pajoh ipeugah bada. Nyang lôn keumeung peugah, nyang peurawi hadis taraweh 23, peue jeuet tanyoe nyang baca lapan. Maka jih payah simak ilée sumber hadis jih kiban matan hadis. Matan hadis jih, nyoe lôn baca matan. Nabi salat pada bulan Ramadan. Nabi salat pada bulan Ramadan dan lainnya bulan Ramadan tidak lebih daripada 11 rakaat. Ci simak lom matan hadis. Nabi salat pada bulan Ramadan dan lainnya bulan Ramadan tidak lebih daripada 11 rakaat. Padum rakaat Nabi seumayang bulan Ramadan? 11. Di luar Ramadan? Di luar Ramadan padum, ayo? Nabi salat pada bulan Ramadan dan di luarnya Ramadan tidak lebih daripada 11 rakaat. Nabi seumayang bulan Ramadan padum? 11. Di luar Ramadan? 11. Lôn neuk tanyong, na taraweh di luar Ramadan? Na taraweh buleuen Rajab? Na taraweh buleuen Maulud? Hana. Maka hadis nyan sepakat ulama kon salat Ramadan Nabi. Nyan hadis nyan salat witir Nabi nyan. Nabi witir buleuen Ramadan 11. Di luar Ramadan pun 11. Nyan witir Nabi nyan. Witir tanyoe buleuen Ramadan tiga. Setelah Ramadan cocok. Buleuen Ramadan tiga, lheueh Ramadan ka tan lé. Kiban cara. Maka Nabi dum witir 11 rakaat. Taraweh jangan tanya. Maka jih masa Saidina Abu Bakar hana meudum rakaat taraweh. Karena masa Saidina Abu Bakar teungoh berkecamuk menyambung perang. Maka tamong ju dalam masjid, seumayang keudroe-droe ju, seumayang keudroe-droe ju. Buleuen Ramadan tamong dong ju bak pasagoe, Allahu Akbar, seumayang ju, seumayang, seumayang ju. Pajan meudum 20 masa khalifah Saidina, nyan masa gobnyan. Geu-eu lam meuseujid seumayang sidroe, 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 sidroe seumayang. Geubeudôh Saidina Umar, geucok teumandum, geupeudong teuh jamaah. Geuhôi sidroe imum lam kawan. Soe imum? Ubay bin Ka'ab. Geucok imum, geupeudong ikeue, geuyue seumayang taraweh jamaah. Geukheun lé Saidina Umar, "Ni'mal bid'atu hazihi," sigét-gét bid'ah nyoe keuh nyoe talôn peubuet. Berarti meunyoe tapeugah uroe nyoe, ureuëng peubuet bid'ah asoe nuraka, soe nuraka phon? Nyang peubuet bid'ah peutama soe? Saidina, geupeudong jamaah. Geupeudong jamaah kan? Lheueh geupeudong imum sidroe, geupeudong teuh makmum, geukheun, "Ni'mal bid'atu hazihi," sigét-gét bid'ah nyoe keuh nyoe talôn peubuet. Berarti meunyoe tapeugah ureuëng peulaku bid'ah asoe nuraka, Saidina Umar phon. Nabi mantong ka geujamin sahabat 10 droe tamong syeuruga. Nabi geujamin tamong syeuruga, trok bak tanyoe lam nuraka tamong. Benturan haba tanyoe ngon haba Nabi. Makanya, taraweh uroe nyoe kan bicara bilangan rakaat. Meunyoe bicara rakaat, terserah mau berapa. Cuma nyang bék batasi salat taraweh gob. Bék batasi. Imam Maliki taraweh 39 rakaat. Imam Maliki, gurée Imam Syafi'i, aneuëk Anas bin Malik. Aneuëk sahabat lom. Imam Maliki aneuëk sahabat, mujtahid mutlak, Bahrul Ulum, imam besar, imam Madinah. Taraweh 39. 36. Tanyoe murid Imam Syafi'i lom. Imam Madinah diakui dunia. Imam besar, dunia diakui alim. Tanyoe ureuëng gampông hana turi. Makanya bék meunan. Kiban cit uroe nyoe, salat taraweh makin banyak tapeubuet, makin banyak pahala. Teungku, peujeuet seumayang taraweh na akbut-akbut. Watée tajak i Meukah hana goe akbut-akbut, i Madinah hana goe akbut-akbut. Nyang na akbut nyoe i Aceh. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud, Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati wa Ruh. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyoe nyang baca. Nyoe. Nyan ata nyan meunoe. Ureuëng Meukah mak, watée geuseumayang taraweh, bak Ka'bah. Geudong ju, mada Ka'bah. Allahu Akbar. Lheueh geuseumayang dua rakaat, saleuem, geubeudôh geutawaf. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nyan geudong lom, Allahu akbar. Seumayang lom. Dua rakaat saleuem tawaf. Dua rakaat saleuem tawaf. Dua rakaat saleuem tawaf. Ureuëng Makkah. Ureuëng Madinah hana pat tawaf, hana Ka'bah. Ureuëng Madinah geutamah rakaat, meunyo sama ngon ureuëng Meukah. Kaji Madinah taraweh 30 leubeh. Di ureuëng Aceh, tawaf hana, rakaat tan tamah, akbut-akbut. Nyang geupeutamong lam akbut pun ata geubaca lé ureuëng Meukah. Nyoe meunoe. Ureuëng tawaf baca, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Ka nyan baca ureuëng tawaf. Ureuëng taraweh, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Itulah ulama. Watée geususon, paih rapi geususon. Trok bak tanyoe, bid'ah, ka bid'ah lom. Kan meunan. Meukaji ladôm ureuëng meunoe, lôn hana lôn patéh ulama, lôn langsong Quran ngon hadis. Ya, nyan bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi. Inong, ma, ayah, hana peureulée keu ulama. Peureulée langsong Quran ngon hadis. Nyan Quran hadis, nyan taloe lhée ateueh. Nyan taloe lhée ateueh nyan, lôn tamsilan nyan lagée nyan. Nyan taloe teulanjang listrik, taloe teulanjang listrik, nyan padum volt nyan. Padum volt, cit nyan bak PLN, padum volt. Peue na 1000 volt nyan. Ibeudôh ureuëng gampông nyang carông-carông pasang lampu, keudeh gapasang. Jadi ideh geutarek phon. Geupeuék ju taloe, jadi ideh kontak. Nyan kemungkinan dua. Nyang peutama mazhab awak peukab, nyang keudua mazhab lampu. Pane theun lampu nyoe bak taloe langsong hai theun. Makanya ipeugét-lah trafo. Na trafo induk, na trafo keucil, na trafo keucil-keucil. Pembagian arus ikheun. Watée ka itamong bak trafo ubeuet, nyan watée itamong lam rumoh tanyoe nyoe ka dit teugangan jih. Pakon ka lheueh mubagi-bagi. Nampak mak? Makanya Quran ngon hadis teugangan jih tinggi, hanjeuet cok langsong. Maka beudôh Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali, ureuëng nyan nyang geubagi arus. Nyan trapo rayeuk ha. Di bawah nyan Imam Nawawi, nyan ka trapo beuet lom. Di bawah nyan imam-imam besar, nyan baru pembagian arus. Itamong lah keunoe trok keunoe keu rumané. Nyoe ka abéh ka lôn bagi, maka jih teutamat tab jih peutah, hana polé, teugangan jih ka ubit. Nampak ma? Jadi meunyoe Quran langsong, hanjeuet tacok reutak tanyoe, meutabeuet mantong salah waréh. Meutuléh lu'lu'il maknun, lu'u-lu'u maknun dah ya. Kiban taneuk boh makna Quran reutak tanyoe, bék ilée taneuk boh makna Quran. Kitab ulama tuléh na nyang salah baca. Kitab ulama nyang ka geutuléh nyan, kitab Jawa, geutuléh daripada meubaca dara padé. Simalam beungoh na meurumpok surah. Nyang kitab Jawa, salah-salah baca jak deh meuramah awak deungoe. Hari ketujuh bagi ibu dan bapak, sunat kasih nama bayi. Ya, nyan bak-bak hakikah. Hari ketujuh dari lahirnya bayi dikasih nama, namanya bayi. Ya. Nyoe ureuëng beuet geudeungoe. Dan yang kedua, hakikah untuk bayi. Ya. Kalau bayi laki-laki, dua kambing. Kalau bayi perempuan, satu kambing. Dan yang ketiga, mencukur rambutnya kambing. Hah? Tak salah puwoe. Uroe hakikah botak kambeng. Geujak Teungku Imum ngon Nabi, peue jeuet kambeng hana bulée? Lam kitab jeulaih geutuléh, sunat mencukur rambutnya kambing. Padahai kon nya kambeng, sunat mencukur rambutnya nya bayi. Ubé ôk irang, ubé blang irot. Sineuk putôh neuk jang saboh kawai di bengkot. Ka reutak tanyoe jak boh makna Quran, ka reutak tanyoe boh makna hadis. Nyan peureuté-peureuté imam-imam besar, ureuëng-ureuëng nyang ka geubi arif, ureuëng nyang ka geubi kasyaf. Jangankan makanan hareuem, meusyubhat hantom. Itanyoe tiep malam pop mi. Ureuëng meunyoe ka pajoh syubhat, nyan ureuëng maén binéh mon, treb-treb reulang mon. Ureuëng nyan kon ureuëng pajoh hareuem, meusyubhat hana toe, ureuëng warak. Ureuëng warak, maksud ureuëng warak hana duek lé bak keudè. Nyan warak. Tanyoe ka warak, empan carok. Warak dak tanyoe. Simalam hana keunong sangor mantong ka ruju. Makanya ka reutak tanyoe boh makna Quran. Ka lheueh geuboh lé imam-imam besar. Trok bak tanyoe uroe nyoe, nyoe ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh. Ka lheueh geubagi arus, tinggai baca-baca mantong. Nyan nyang peureulée lôn keumeung peugah bunoe, mak, ayah berarti salat Jumat, azan sigoe sah, azan dua goe pun sah. Nyang bék hana jak Jumat. Berarti ureuëng inong hana wajéb, teukeudi geujak sah. Eu lakoe hana jak, tuka jak teukeudi. Ah watée Jumat, kan ka lheueh saleuem dong imum. Geujik imum dong uroe Jumat kalon ka ada makmum ilée. Makmum cit nek dum bék beuet. Nyoe makmum umu 60 watée. Geudong-dong ka meunoe. Di imum eupah panyang ayat. Allahu Akbar. Sang bang geuwoe luwa nanggroe nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Kok gak tu? Tapi panyang. Nek dikeue keunoe. Lheueh saleuem geukheun bangon. Awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Geuthat jra ku ngon imum nyan saboh. Maka jih imum, kalon keuadaan gob ilée. Bék galak-galak tanyoe sabab nek likot. Iji takalon keuadaan ilée, bukan kata beuet-beuet aju ikeue. Sabab na masa Nabi na ureuëng iwoe. Jak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, iji bunoe taseumayang iwoe. Peue jeuet meunan jih gak imum jih jak woe ju?" Nabi bijak ureueng. Geutanyong soe droe imum, "Si pulan." Nabi geuhôi mandua. Pakon tawoe? Tapanyang ayah, ayah udong lôn likot. Nabi geunaseuhat bandua. Idroe meunyoe kadang imum, kadang-kadang gob lé. Bèk panyang-panyang that. Idroe pih bèk woe lé. Jadi, rupanya woe-woe masa Nabi kon keunan ayah ék dong rupanya. Ha? Makanya nyoe imum payah beubijak. Masalah hana pakai bismillah, pakai bismillah nyan sah. Pakai bismillah, hana pakai bismillah sah. Cuma nyang bijak, bèk mé minoritas bak mayoritas, reuloh gob. Contoh, meulasah umi, meulasah teungku, baca bismillah. Lôn, tamong keunoe maghrib. Saf berdepan dan berdepan. Istawu, istawu sufufakum. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Awak droe di likot. Subhanallah. Kenapa salah lôn? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Subhanallah. Habis tembok balik. Peue subhanallah ka peuet go? Bismillah bukan wa. Ka lôn mazhab laén. Neupeugah bak awai bèk geubuet go. Maka jih meunyoe ureueng malém, meunyoe ureueng malém peuet mazhab, geutu'oh that jaga. Maka jih watèe Imam Syafi'i geutamong bak nanggroe Ahmad bin Hambal, hana geubaca kunut, karena menghargai mazhab gob. Itu kon peureulèe beuaneh. Peureulèe beuaneh itu sidroe teuh. Ka tateupeue meuseujid nyan baca bismillah, trok tanyoe hana baca. Bèk meunan tanyoe akai, beubijak jeuet nyoe kana ileumèe beubijak lagèe tanyoe jak lam gampông. Gampông nyoe biasa sai peutrön manyèt azan. Gampông jéh hantom azan. Jadi tanyoe beubijak ureueng, meunyoe jak gampông jéh bèk jak peugah-peugah sapeue. Bèk dang binéh kubu jih setiap tamong manyèt lam kubu harus azan, karena tanyoe dari lahé azan, azan ini tu salam pujang ka ceuramah binéh kubu. Ikeue lewat nyan, cicok geuh nyan peutrön lam kubu lé. Bèk nak peugah nyang kon-kon, keunan memang dasar gampông nyan hana azan. Na gampông nyoe seuréng azan. Asai ka peutrön manyèt azan inoe. Jadi na trok ureueng, "Ih, tanyoe hana azan, kana hana dasar, hana sumber huköm, pane na azan pulan." Ka koh ruek ka culok nyang ka teuboh teuk. Nyang kana azan bèk tabatasi lé tanyoe, nyang hana azan bèk tajak peurintah lé tanyoe. Kana nyan kon huköm wajéb. Nyang azan hujahnya kana geukias bak lahé, nyang hana azan muphom geuh nyan sabab hana dasar titik. Meunan cit dang imum. Na pakai bismillah sah, hana bismillah pun sah. Nyang salah hana seumayang. Ya, cuma meunyoe hana pakai bismillah, payah ikuti dari udhu. Bèk udhu Syafi'i, salat Maliki, hanjeuet. Bèk udhu Hanafi, salat Syafi'i, hanjeuet. Udhu Hanafi, salat Hanafi. Udhu Maliki, salat Maliki. Udhu Syafi'i, salat Syafi'i. Udhu Hambali, salat Hambali. Boleh. Bèk meuputa buet. Udhu Syafi'i, salat Maliki. Dah udhu Syafi'i, terah ulèe cilét. Nyan udhu Syafi'i nyan. Meunyoe udhu Maliki, meusambông punyueng. Ha, nyang model-model meunan nyan nyang hana bismillah. Nyoe watèe udhu. Watèe seumayang, alhamdulillah, pane jeuet. Udhu ipat phon bunoe, bèk udhu Syafi'i salat Maliki hanjeuet. Udhu Maliki salat Maliki, ya meunan. Mun insya Allah nyan cit ata ka muphom, mam peureulèe peugah keu cuco-cuco payah ubit-ubit nyoe. Seumayang Jumat, lheueh saleuem, Hamidum Majid, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Lheueh saleuem ka hana ureueng jok jaroe, jamé rupanya lam meuseujid awak Langsa neujak u Banda. Salamullah, geu tanyoe, geujok jaroe, jok ju salam. Jok ju, bèk. Latèe jamé jaroe tajok geutulak. Cok ju, cok ju. Salam lheueh saleuem boleh. Lheueh kamat pun boleh. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Teungoh atô-atô saf, kai binéh awak duek seumawé. Ipandang. Jok ju, jok ju. Lheueh kamat boleh, lheueh saleuem boleh, nyang tak boleh Allahu Akbar. Nyan nyang hanjeuet. Meunyoe lheueh takbir hanjeuet lé. Seulama gohlom takbir boleh, sabab nyang geukheun salat aqwalun af'alun muftatihatun bitakbiri wa mukhtatimatun bitaslimi bisyuruti makhsusah. Meunyoe gohlom takbir, gohlom kira salat. Meunyoe gohlom saleuem, mantong dalam salat. Lheueh saleuem, tidak ada salat lagi. Maka tidak ada larangan salam-salam lheueh saleuem, salam-salam lheueh kamat. Tapi yang lebih baik, lakukan ibadah ilée beurapi, enteuk baru, nyan mana yang lebih baik. Alheuh nyan ka Teungku Imum baca, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram." Abéh baca nyan ka meuratéb. Nyang ka geubeuet jaroe Teungku Imum. Nyan nyang dong-dong likot beuet. Beuet. Beuet jaroe meunoe jeuet. Meunoe jeuet. Meunoe jeuet. Meunoe. Meunoe. Nyan ka brat peureulée. Tamanyong. Ha. Teungku, man jeuet taseuôt amin gob. Nabi Musa baca doa, Nabi Harun nyang seuôt amin. Lôn neuk tanyong Nabi Musa nyan soe? Rasul. Nabi Harun? Rasul. Rasul doa, rasul nyang amin. Masa tanyoe hana iseuôt amin gob? Man Teungku na dalil dan amin. Meunyoe hanjeuet seuôt amin gob, keupeue neuseuôt amin lam seumayang? Nyan lafai amin lam seumayang kon dari Fatihah. Lafzul amin laisa minal Fatihah bal wala minal Quran. Lafai amin kon dari Fatihah, kon dari Quran. Geuyue peunyata bak akhé doa. Maka jih sigoe tabaca amin peuet droe malaikat. Dari huruf amin, alif, mim, ya, nun. Peuet boh kan? Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Sigoe tabaca amin, peuet droe geupeujeuet malaikat lé Allah. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Nyan Teungku kalon dalam tafsir Jalalain na. Nah, maka jih peunteng seuôt amin. Maka jih keuleubehan tajak ngon ureuëng malém, ka hana jeuet tabaca doa, ék amin meurumpok seuôt. Ci jak ngon ureuëng malém. Geukheun lé Waled, ék Honda. Ho dayah? Samadiah. Ka ék, nyoe Samadiah tan jeuet teuh. Troh keudeh, lheueh pujoh bu. Amin. Amin. Na nyang baca amin deungon seumeu. Hana serius meucut. Baca amin beupanyang. Amin. Amin. Nyan istajib. Meunyoe amin, aman. Amin, aman. Hana gabu-gabu, aman mandum.